بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 338، باب كراهة وضع اليد على الخاصرة في الصلاة. Chapit lor ladetestasion pou met lame lor lerin dan salat, dan namaz. Alor, al-khasira, al-khasr, vedir enn dimoun so lekor so milie, seki dan kreol nou dir lerin. Alor, nou kone se enn pozision ki bien komin. Alor, sa se enn pozision ki nou pa fer dan namaz. Kouma nou kone, dan namaz, ena bann pozision ki bien, bien spesifik dan sak pozision ki nou ena, dan sak mouvman ki nou ena. E si enn dimoun li pou fer enn kiksoz ki, kan dimoun pou get li, pou ena linpresion ki li pa dan namaz, alor sa kiksoz la li pa bon. Donk, hadith 1754, عن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الخصر في الصلاة. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer al-khasr dan namaz. Donk, al-khasr vedir met lame lor lerin kan fer namaz. Ena bann lezot riwayat, par exanp, enn riwayat kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Ki vedir mem zafer, ouswa li finn dir, نهى عن الاختصار في الصلاة. Donk, tousala vedir mem zafer. Alor, kifer ena bann sazes deryer? Par exanp, bann oulama explik nou ki sa pozision la, kouma mo'nn dir taler la, li enn pozision ki pa parmi bann pozision namaz. Donk, fode pa ki kan nou dan namaz, nou donn linpresion dimoun ki nou pa dan namaz. Fode pa nou fer bann kiksoz ki andeor. Lot rezon, se ki sa pozision la, li enn pozision kot ena takabour ladan. Se enn expresion dan body language, kot, kouma dir, kan dimoun li exaspere, ouswa li met li dan enn expresion otenn, par exanp, li met so lame dan lerin, kouma ena sertin dimoun dir, li met li dan zar, enn fason dir. Donk, ena enn expresion de takabour ouswa dexasperasion. E dan namaz, nou sipoze ena imilite total divan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou pa kapav adopte sa bann, ena bann body language koumsa, nou pa kapav adopte sa bann pozision la. De tout fason, se enn pozision ki kontrer a sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou, mo redir li, dan namaz, nou ena bann pozision bien spesifik ki inn vini dan sunna, donk ki nou bizin adopte. Enn lot rezon, se ki bann Yahoud ti pe fer sa, avek larogans, e enn lot rezon ankor, se ki se enn de bann pozision ki Shaitan pran. Alor, li finn et raporte ki Iblis, li finn, kouma dir, sorti depi dan Jannat, kan ti expilse li depi dan Jannat, li ti pran sa pozision la, li ti sorti, ti met lame dan lerin, kouma dir, an defayans, kouma dir, an afron. Alor, nou, nou pa kapav adopte sa bann pozision la. Ena lot riwayat, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki الاختصار راحة أهل النار. Ikhtisar, sa pozision met lame dan lerin la, se enn pozision raha, enn pozision de repo pou bann dimoun ki dan dife, lanfer. Savedir, nou trouve la, bann dimoun ki dan lanfer, ena enn pozision ki zot pran kot lerla zot gagn tipe repo, si nou kapav interpret li koumsa. Donk, nou, nou pa kapav fer parey kouma zot. Biensir, bann oulama dir nou ki ena bann exsepsion. Par exanp, ena dimoun, li oblize pran sa pozision la parski li ena enn problem medikal, li ena bann problem dan lerin. Ena bann exsepsion, ena bann sitiasion kot li andeor kontrol dimoun la, li dan lobligasion. Sa se bann exsepsion, donk lerla li permet. Ouswa ena dimoun li kapav petet pe apiye. Alor sa mo ikhtisar la, bann oulama finn explik li dan boukou bann lezot posibilite ankor, ki nou, nou pa'nn rantre. Right? Parski li pe fer referans a parti omilie dan dimoun so lekor, ena bann kinaya, ena mem bann majaz, savedir bann langaz figiratif ki sertin bann oulama finn interprete ladan. Nou pa'nn rant ladan. Donk, li kapav osi inplik enn dimoun, kouma dir, li atrap enn kiksoz, li apiye, atrap enn baton. Donk, tousala pa kapav dan namaz, dan qiyam sirtou. E biensir, avek bann exsepsion, avek bann fors mazer, lerla li permet, me selman zeneralman, li pa permet. Alor, nou profit lokazion pou get enn kou ki bann pozision ki nou bizin pran dan namaz, ki sunnat ki nou rekomande. Alor, dan qiyam, kan nou fini fer takbir, kouma nou kone, nou Hanafi, nou atas nou lame, nou met nou lame drwat lor nou lame gos, e nou atas li, kan nou fini atas li, nou met li anba, tou zis anba nou nonbri, pou bann misie. Pou bann madam, zot met li lor zot lapwatrinn lao, lor chest lao. Sa se dan qiyam. Dan qiyam, ena diverzans ant bann oulama, dan le kat lekol de panse. Ena zis, li bon nou kone, ena zis trwa pozision ki korek, ki akseptab. Ena sa pozision ki mo'nn dir la, lamazorite ladan, savedir bann Hanafi avek bann Hanbali, atas lame anba nonbri. Enn lot pozision ki ena, se atas lame parey, me lao nonbri, zis lao nonbri, lor vant lao. Sa se, par exanp, bann Shafi'i ki dir sa. E ena enn lot pozision, se larg lame de kote, pa atas li. Sa se pozision ki bann Maliki adopte. Apar sa bann pozision la, bann lezot pozision pa akseptab. Par exanp, nou trouv boukou bann dimoun, mo pa kone, petet zot fer sa par jahalat, ouswa petet zot inn mal konpran. Met lebra lor lebra, savedir enn lame la, li al lot kote lebra laba, krwaz li, koumadir enn dimoun li pe kareman krwaz so lebra, li met drwat lor gos, sa pa bon. Ena dimoun met lame lao net, pre pou ariv kot lagorz, atas lame la lao net, pre pou ariv kot lagorz. Seki akseptab, se trwa pozision ki mo'nn explike dan kat lekol de panse. Me sa osi, enn dimoun, li pa kapav shifte depi enn pozision pou al lot pozision. Nou retourn lor baz, lor prinsip de baz, seki enn dimoun, li swiv enn lekol de panse, enn mazhab, e li stick to it. Li pa kapav sanz, sanze. Donk, si li Hanafi, kouma se le ka isi pou nou dan Moris, donk, nou, bann misie, nou atas nou lame anba nonbri, e bann madam met lame lao lor lapwatrinn. Dan bann lezot pozision, kouma dan roukou, bann misie met lame enn tipe ekarte lor zenou. Pou bann madam, zot met lame lor zenou, donk ledwa ferme, lame enn tipe lor zenou, e zot vers otan ki li sifi pou zot lame zwenn zot zenou. Pa neseser vers plis ki sa. Donk, dan qawma, savedir kan nou dir sami Allahu liman hamida, nou diboute, la nou larg nou lame de kote, nou pa atas li. Kan nou al dan sijda, donk, la nou lame, li poze anba, lor mem nivo ki nou lizie, e nou fron, nou nene poz anba, nou lizie, li pe get dan direksion pwint nene, bann zenou poze e lipie poz anba. Fode ki kan nou lipie poz anba, nou bann ortey pe, otan ki posib, vir dan direksion qibla. Bann misie, fode pa zot poz zot koud anba, me bann madam, par kont, zot poze, parski nou kone ena bann pozision ki diferan ant madam avek misie dan namaz. Kan asize dan jalsa, savedir ant de sijda ouswa apre, dan tahiyat, bann misie donk asiz lor lipie gos e fer lipie drwat so bann ortey vir kote qibla, poz lame enn tipe devan, enn tipe lao zenou, lor lazam, kan pre pou zwenn zenou. E pou bann madam, zot asiz lor zot lahans, zot dekal zot toulede lipie kote drwat e zot poz zot lame, donk, parey, lor zenou. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou aprann nou din bien kouma bizin, nou konpran li, donn nou tawfik pou swiv sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dapre interpretasion ki meyer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de nou, li montre nou laverite kot li ete, li fer nou swiv li, li montre nou lafoste kot li ete e li fer nou res lwin depi sa, ki li fer nou fer nou namaz, nou bann ibadat ek tou bann kiksoz dan fason ki li kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou e ki li aksepte sa de nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam.